Meidingu Pamheiba Santidas Mahantana Lebak asida liba umang lai mapan amasung lamabi anibu lagumsi haina insilami maduda yaduna Meidingu Pamheibana umang lai mapal amadi lamabi anigi lai sangbo lamta thagi nong mapan balebak pok panumit Kristap tali singa magasatret kunhumdoida thudek tuna manghalami Meidingu Pamheiba leipak khoina mirang bu phaduna puraklaga mahumda thamduna ngangbadagi mirang na leibak khoi on khibaga pangkhak oikhre Meidingu Pamheiba aphapatta achum maran gi wakhan amatta khan mangam khidre Santidas na hairabadi achumba aphaba ngakta oina lawkhre umang lai mapan amasung lamabi ani gi laisang thudek khiba matung hiangai gi thanen numittagi amaiba amaibi amadi maichau singbo Irat thoni lai thau tauba tokhanduna Laining thau nong saba yamthei lai panthoi taibang khaiba laining thau sana mehi lai maria sibu bamon singi mafamda sinaduna makhoibu irat lai shon lai thau tauba hohalame Meitei gi tairen pungphai gi mahutta tulasina mahut senduna iru ising tauba horame loinana maichau singuba khongnang thaba yauna maichau ahumbo maiba loisang hanthaba thakta inthok tuna thambirami aduga Santidas pu Maichau loisang da pukhatuna awang bathakta thamlami Meidingu Pamheiba mina laksaba yadaba ningthauni sahi asigi inga thada takhena lantarak khibada takhena lakchaduna Meitei lanmi kunthra mapan se khiba adugi laman khumnaba hiangai kunma panni panba iraida naharup lakpa sana samhongloi amasung wangol kairungba thangjamcha kopeng anina luchingba lanmi tengol Takhen da lantaru na batharame Takhen lanmina hana lalumduna leirambadagi purum singi singthakta takhen na khanghoduna Meitei lanmi sigi mathakta lantarak tuna Meitei lanmi kunsi khirame Meitei lanmi phibam chadabagi pau phangbadagi sapam kiamba laifam pana lakpana luchingba henba lanmi purum chingda lemhori ba lanmi singkalluna bathajalakhi mathangi numitta Meidingu Pamheibana luchingduna achauba lanmi tengola mapuduna takhen ga lan thengnana ba khongsalame takhen lanmi ri Meitei tengol bu thugairam laga panthaba tawdana hankhirame lan thengnaga da takhen ge lanmi leiram da badagi Meidingu lan tawdana halakpana poinu gi tarani panba iraida sana konungda thunglakhi matam masida takhen leibak asi yamna pak chauna sandoktuna Losai singsang kasargi kha thangba lam ayamba takhen gi lam oirami Meidingu Pamheiba su nongchup lomda loilam sandok pahorakhe Meidingu Pamheibana takhen ningthau gi loilam oiramba khunsing takhen langtha langloi khangyan amasung khoisoi tolong lousinduna Meitei gi loilam oina thamlami asida sunatana takhena kharomda leiba khongsai khunda loi pot thoba lakpada Meitei lanmina ituya turen gi tampakta takhen lanmi sing halame makhoi gi sagol mulhorame makhoi gi dolai amasung pungjau yanthatuna manghalame takhen ningthau dharam manikyana Meidingu Pamheiba gi mathakta lanta aduna laman khumba pamlame mahakna Meidingu gi mathakta lanta aduna laman khumba se haraiba amadi oidre Meidingu Pamheiba lakna phana ngamdana masin tum khalak liba ningthaune Awabu maithiba piduna nongpok lomda leppa leitana loilam sandok liba ningthauni Pamheiba gi matik mathauna mapangal asida Pamheiba ningthau gi mathakta lantana ba michang khomba tarame takhe ningthauna Pamheiba ga awa ningthau gi yanadaba si munna khangduna awa ningthau tanin ganui gi mafamda mahakki lansing puren panchamarai bu thaduna lan neklame awa ningthau matam masida Meidingu Pamheiba gi mathakta lantana ba yamna chauna thaurang tawduna leiba matam oirame awa ningthau tanin ganoina takhen ningthau dharam manikya ga punna Pamheiba ningthau gi mathakta lanta mina si haiba du harau harau na yarame awa ningthau amasung takhen laibar panchamarai anina kanglei pakta matam amatta da thangchapna na nongpok nongchup ani degi lantana ba lepnarame awa ningthau amasung takhen laibar anina Meitei nipa makhai halaga awa amasung takhen gi nipa sing thajanduna
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯁꯤ ꯂꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯩꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯩꯅ ꯇꯈꯦꯟꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯈꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯇꯈꯦꯟ ꯂꯩꯕꯥꯔ ꯄꯟꯆꯃꯔꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯇꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯈꯦꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯅꯕ ꯋꯥꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯣꯟ ꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝ ꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯔꯣꯟ ꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯏ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯈꯦꯟ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯄꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯇꯈꯦꯟ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 12ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯟ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯔꯥꯏꯗ ꯁꯟꯊꯤꯕꯝ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝꯕ ꯄꯟꯁꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯉꯦ ꯀꯦꯡꯇꯨ ꯉꯝꯕꯅ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ 1,000 ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ 10 ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯪꯐꯥꯜꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯂꯛꯌꯥꯅꯟꯗ ꯃꯤꯠꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯗꯅ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯀꯦꯡꯇꯨ ꯉꯝꯕ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯇꯈꯦꯟꯁꯨ ꯈꯥ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯀꯤ ꯇꯈꯦꯜ ꯂꯥꯟꯕꯨ ꯉꯥꯛꯂꯨꯅꯕ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯄꯅꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯕꯝꯆꯥ ꯑꯀꯣꯡꯅ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯇꯩ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯆꯣꯡꯊꯥꯝꯆꯥ ꯈꯣꯝꯕ ꯅꯥꯎꯔꯣꯏꯕꯝ ꯁꯛꯊꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯃꯟꯊꯦꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯀꯦꯡꯇꯨ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯒꯤ 24ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁꯗ 8 ꯅꯝꯊꯧ ꯆꯤꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ 8 ꯅꯝꯊꯧ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯁꯥꯔꯕꯕꯨ ꯁꯟꯊꯤꯕꯝ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯁꯟꯊꯤꯕꯝ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯈꯨꯠ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯌꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯟꯗ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯐꯕ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯈꯨꯠ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎꯕꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯗ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯇꯝꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯇꯈꯦꯟ ꯂꯥꯟꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯕꯝꯆꯥ ꯑꯀꯣꯡꯕꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯀꯧꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯈꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯤ ꯆꯣꯡꯊꯥꯝ ꯈꯣꯝꯕ ꯈꯨꯃꯟꯊꯦꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯥꯎꯔꯣꯏꯕꯝ ꯁꯛꯊꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ 3ꯗ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯃꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯂꯝꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯨꯍꯨꯞꯄꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ, ꯊꯪꯒꯥꯜ, ꯀꯕꯨꯏ, ꯁꯣꯡꯕꯨ ꯃꯔꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯔꯥꯎꯅꯆꯤꯡꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯋꯥꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯧꯕꯝꯆꯥ ꯑꯀꯣꯡ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯂꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯑꯋꯥꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝ, ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝ ꯈꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯋꯥꯡꯃ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯣꯛꯂꯥꯎꯄꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯌꯧꯕꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯥꯏꯀꯩ 3ꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯥꯕꯝ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯩꯔꯨꯡꯍꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖꯝꯆꯥ ꯀꯣꯄꯦꯡꯅ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯁꯣꯛꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯕꯝꯆꯥ ꯑꯀꯣꯡꯅ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝꯕ ꯄꯟꯁꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫
lan pham mayai thang badana nong mai ka palan mi singa iram gi ten ka pahiba laloi singa bamon chakrabati amasung poliba lamthokka ani gi makha da lan theng nagadabane maidinguna lalong sinba loiraduna lanching len singna magi thodang launa changsin naraktuna wangjing gi lawuk ta lan pham oiduna awaga akan balan soknarame awagi lanmi amasung nongmai masing yamba hen khibana maitai gi lanmi na awaga mayok nabada lantheng nabada wana thoklame awana taksilak padagi maitai lanmi khang bangam dabadagi chen bahorame masida sana pukning waraba Meidingu Pamhaibana lan phamda loinana lengliba laining thau sana mahi gi maphamda awagi mang thana changlakpa samu singi maraktagi khwaidagi hena sawbase khongnet cha oina kachaba ngamba pinabiyo haina nijarame aduga Meidingu Pamhaibana maitai amasung chingmi lanmi singbo landamai onduna chendanabagi damak laurame mamangaidagi palakkiba kanglai pakki ningthau sing ibudau nongda lairen pakhang badagi hauna Meidingu tubi charai rongba phawba kanglai pakki lam machet amatak kanagumba mireibak amattada pi khiba tawraktre ibudau khagembagi sana haktakta kasargi pangal singna lantarak pubu maithiba pike mireibak kiningthau amattana changlak pangaman khide adugumba akanba athauba sing adugi macha masune nakhoi kanabu kibano lan soknariba nakhoi kanama tamai onduna chengano Meidingugi pukning thogat pa wahi sing tabada chingmi tami anigi apunma lanmina anauba thauna amaga loinana akanba sapu ga loinana maikai ahumdagi phujalaktuna awa singa hakthengna lan soknarame hakthengna soknaba sidadi Meitei amasung chinmi lanmi singna haithoi singthoi ba henba maramna awa tengol chekhaiduna awagi lanmi kaya halame awagi lanmi kaya marom hatkiba sida awagi lanching puren mange kengdu ngambagi maphamda akiba ninghannaba phawrame makha chathaduna lanthengna tarabadi mahaki lanmina hena khudong thiba asi ana asok apan nangadaba adu khanglame maram aduna lan soknabagi ahing adumaktada lotna makhoigi maruoiba lanban taret namphau ching thadokduna chenkhirame lan aduda khusukhalai thang ten mayam ama khomhauki awagi samu ahum lanmi achangba siba punna lisingani phahauki wangjinggi lan phairengi nini lising amaga chatret kun marigi thangjada loisinki numit aduda halaktuna Meidingu sana konungda thunglakhi awa amasung takhena matam amattada thangchapna lantarakpabu awana hana tampak lamda tasilakhibana lusingba ahumna ngak silhallamlaga awaga hana lan thengnakhibani awa lan loiduna halakpada takhen lanmina lan ngamlak tawna taksilakpagi paw Meidinguda piraklame Meidingu Pamhaiba awa langi humang handoktuna pothaba phanglamde mathangi numit phairengi tarukni panba ningthau kaba numitta ahalup lakpa Ibomcha akongna pana marigi lanchinglen oiduna thangjam cha cheksana chingba kan athau sing yauna takhen galan thengnaru na batharame Ibom akongna thunglabada hana leiramliba Meitei lanmi singda anauba pangal thauna haplame ahalup lakpa Ibomcha akongna kabong ang sababu takhen gi lanchinglen satrajit naran gi maphamda laibar thaduna lan tawnadana ningthina hankinaba kayarak hanna hairame takhen gi satrajit naranna lan tawnadana hankinaba haibadu yaramde takhen singbo lan tawnadana hankinaba haibadu yadabadagi ahalup lakpa Ibomcha akongna lan gi lalong sindoktuna takhen ga lan soknaba horame takhenna lalong ama tawduna Meitei gi tengol thugairame Meitei lanmi mafam marang khangdana lan chen bahuraklame Meidingu Pamhaiba takhen gi lan yaurunaba phairen gi tara humdoini ningthau kaba numitta moirangda khongsalame awang pangna chingkhalakpa Meitei lanmi singa Meidinguga phubala amasung ningthau khongna chingba mafam singda oknarame lanchel lakhiba lanmi sing aduga Meidingu gi lanmiga punna moirang kwakta da lakminnakhi
ahlup lakpa hawamcha akongdi lan chenarakpa aduda yaudana takhen lan mi singa akan malan thengnarame lan phambasida ahlup lakpa hawamcha akong lan chinglen yauna maichau sarungbam cha kyamba mangsa lambo makhoi ahumbo takhen lan mi singna pharame makhoi phakhiba ubadagi thangjam cha cheksa chakrapati na sagol kanna thaujalakuna Meitei gi lan chinglen phariba takhen gi lan mi adubu ताना थिंदुना हालगा मखोय अहुंबो तखेन गी मखुत्तगी मथवाई कलमे लोइनना थंगजम चा सेक्शाना तखेन गी लानमी लुसिंगबा जसनारान बो ताना थिंदुना हालमे अहानबदा तखेन खरा ngamlap तौरंबा दो अकोन बददी मैतई न लाक्चरखी लानफम मसिदा तखेन लानमी सिंग मैतई लानमी गी मखुत्ता यामना खुदोंग चादबा अवाबा कया थेंगनबा होरक्लमे लानफम मसिदा मैतई लानमीना तखेन लानमी तरा हलमे मैरिंगुना पुरक्पा लानमीगा लान कायदुना चेलक्खिबा लानमी सिंगा पुन्ना लाकमिन्नरगा मोइरांग दा थुंगलखि मैरिंगुना मोइरांग दा थुंगलबा असिदा मैतई लानमीदा थौना यामना हपलमे मैतई लानमी सिंगसु सोइदना लान माइ पाकलगनी हाइबगी अचेतपा थाजबा अमगा लोइनना लान थेंगनरमे मैरिंगु पामहैबना अनौब लानमी तेंगोल अमा पुरक्तुना मोइरांग दा थुंगलबगी पाव असि तखेन गी लांचिंग पुरेन सत्रजित नाराना लोटना पाव लौदुना खंगलमे महाकी पुकनिंगदा अकीबा निंगहन्नबा फावरमे मरमदि हानगी मैतई तेंगोल असिगा फावबदा यामना खुदोंग थीना मायोकनरिबा असिदा अनौब मैदिंगु गी लानमी तेंगोल असिगा करमना लान थेंगनगनी अकनबा अचौबा अवागी तेंगोल फावबा माइथीबा पीखिबा निंगथौने तखेन गी लांचिंग पुरेन सत्रजित नाराना महाकी लुचिंगबा सिंगा लानगी मरमदा वा खनरमे तखेन गी लानमी कया मैतई गी मखुत्ता मथवाई थाखरे अदुगा कया अमना अशोकपन नंगले मखोई अमुक हन्ना सांगथना लान सोकनदुना हेना खुदोंग थिबा थोखनबा मथौ ताद्रे हाइना वालेपनदुना तखेन लानमी सिंग थावन फरबा अहिंग अदुमक्तदा लानबन थादोक्तुना तखेन लेबाक्ता चेनखिरमे तखेन सिंगना लानबन थादोक्तुना चेनखिबा सिबो मैदिंगुना तानरुबा तौदना हलक्तुना फाइरेन गी तरा तरुकनी सगोल सेंदा सना कोनुंगदा थुंगलखि ख्रिस्ताब्द 1973 गी सजिबु थागी नोंगमा पानबा थांगजदा मैतई लैमा हौबम चनु खागी कैथेल मानबी सिखिबगी लुपुंग थोलमी हियांगै थादा अवाना लेबाकसिदा अमुक लांतारकले हाइना तौसिन्नबा तातकी पाव अमा संदोक्तुना मैदिंगुना पाव तारमे पाव असि ताबगा मैदिंगुना हियांगै गी 13 नोंमाइजिंग नुमित्ता पना मरीगी लानमीबो पना अनि अनि पुनसिन्दुना माइकै अनिदा अवागा लानथेंगनबा थारमे अहलुप नहारुप पना अनि असिबो नाइचा हाइना अहलुप पनागी हौबमचा पुखरनबना लुचिंगदुना मंगसारोमदा चलमे हौबम सगोल सेनबा हंजबा कोंग्यांबना खुनचा हाइना लाइफम खाबम पना बुलुचिंगदुना इपालम वांजिंग तुरेनगी हौरकफम मरुरोमदा चलमे सत्खिबा मैतई लानमीगी तेंगोल अनि अदु कबो तंपाक यौबददी अवाना लांतारकपा नत्ते हाइबा असेंगबा खंखि अवासिंगना समजोक लाकपा कांकोय अमसुंग मचानुपा लखमतोना चिंगबबु फाजिंदुना कैसुम संगदा थमलिबदु नानथोकनबा तात तौबा थौरांग ओइरमले अवासिंगना लांताबा मालहल्लमलगा हनकिरमे मखोयगी तात अदु खंगबदगी तेंगोल अनिमक हलखि अवा अमसुंग तखेनगी लान लोइखिबदगी शांतिदास महंतना लाइनिंग लिचत्ता अमुक लांताबा होरखि शांतिदास गोसाई महंतना पामहैबा निंगथौगी मफमदा इपा इपु इमा इबेन मालेम लैरोन चंदुना फुमखिबा सिंगी सवांग लुवांग थौ लाइबक्की सरू लौथोक्तुना अमुक हन्ना मई थादुना पोलोइनबा चिरोन तौदुना हाइरमे शांतिदासना हाइबादु यादुना लेपाकसिगी सगै सलाई तरेटकी मपा मपु ममा मबेन लाई ओनख्रबा मालेम लैरोन चनखिबा सिंग पामहैबा निंगथौना सना याथंग पीदुना लौथोखलमे लेबाक मियामना यानिंगदा निंगथौगी अहक्पा चैराक पुकीबदगी मपा मपु ममा मबेल लाई ओइख्रबा सिंगी मंगबो अमुक तौथोक्तुना मंगथोंग हांगना सवांग लुवांग थौ लौथोक्लमे
Manglen mangthong hang na lauthok pa sawang luang thosingbo ningthi turen da puraga mafam aduda amuk hanna mai thaduna poloi na ba thaurang taurame maduda singu ba maichau khongnang thabana Meidingu Pamheiba gi mafam da ningthi turen da poloi na ba thingjarame maichau khongnang thabana hairame he ningthem hojik leipak miam gi awa ba changlibani lugi lu machet sawang luang thau puduna ningthi turen da poloi rabadi Meitei sing awa gi makha pon gani yaknaba gi mikha pon naba thauchat haithe manglen mangthong hangduna saru phukpadi ningthem naran phangani chingu ba maichau khongnang thabana Manglen mangthong hangduna saru lauthokhtuna ningthi turen da poloi da ba thingjababu nung le ising chaibagum thokre maichau mawa laukhidre Manglen mangthong hang na lauthokpa mapa mapu mama maben singilu singpuduna phairen thagi kunne Kristapta lising amaga satret kun manga ningthau ka banumitta Meidingu Pamheiba yauna ningthi turen da mai da poloi ba chalame masida sagai salai taret ki piba singbo magi mapa mapu mabudhau mama maben thau singge sawang luang thau khibikpu sarai phi angu bana yomna kisi siduna ngakta yanduna ningthi turen tana puhalame sawang luang thau ngakta sina pujarak papumnamak kambi maida ikna poloi halaga ningthi turen gi isingda tinhanke ningthi turen da mapa mapu mama mabengi sawang luang thau poloi duna tilhan kiba sidagi Meidingu Ningthourol Maharaj haina kauba hunakhe Meitei gi mama ngaidagi sanaraklaba isingi poloi nungsit ki poloi leibak ki poloi mai gi poloi makhan mari asigi manungda leipak ki poloi amasung nungsit ki poloi makhal ani sitamak khanduna Meitei na chanarakibani adubo ningthi turenda maida poloi khibadagi leipak ki poloi asi tokthokhtuna mai poloi bana mahut sinduna maida poloi bahurakhi nungsit poloi tokhiba si kuidri langon chingi thangmaiban sinam chingjinda misi chadana maida uda isingda thori yanduna amadi laina laithung phattabana thungduna siba miyoi sing lamhang aduda hondoktuna thamlamme masibo nungsit ki poloi kaunai nungsit ki poloi pham adubo mangarak kanbi haina kaunarame